yaje kugira atange intumbero, atange n'impanuro kuko kugira ingene abantu bo kwifata na cyane cyane abantu basanzwe bakina umupira w'amaguru. Twebwe rero nk'urongoye urwego rw'abahagarikizi b'inkino mu Burundi, twebwe abahagarikizi na twebwe turi muri abo begwa n'ico kibazo. Muti rero mbega barbitre bobo bazovyifata mu gute? Twebwe urwego rw'abahagarikizi na twebwe turi mu ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi. Muri iyo shirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Burundi, ingendo bazofata niyo natwe tuzobwira ko kuko nabo nyene murabona yuko bafashe ingingo zo kubahiriza imwe bita distanciation sociale byo kugira abantu bashoboye gutandukana bari muri urwo rukino, naho bitoroshe mugabo twebwe nk'abahagarikizi hariho ingingo twamaze gufata. Twanazifashe wo mwashaka na leta itaravuga yuko hariho abamaze kwandukirwa. Izo ngingo ni nko gusaba abahagarikizi mu myimenyerezo bagira yo kwinonora imitsi yuko bo bikora mu migwi mito mito bituma bakora bake bake bataguma begeranye cyane. Hariho n'ikibazo c'ubunonotsi dukora rimwe mu mezi 3 twateza gukoresha mu mpera z'ukwezi kwa gatatu, mugabo twaracunguruje tugishira tariki 17 z'ukwezi kwa kane, ni kuvuga hafi indwi zibiri, iminsi 12 isigaye. Twisunze rero izi mpanuro zatanzwe, ico kibazo tuzogikoresha kuri kwami. Mugabo mu ntunge ngira mwumvisaho urongoye ishami ry'umupira w'amaguru mu Burundi yavuze, reka n'umushikiranganje bavuze bati izi n'ingingo zimfata kibanza bizovana n'ingene ico kiza ca coronavirus kigiye kigira ubukomezi. Ati dushobora kuba twapfundise yuko ejo haba urukino, mugabo ku mugoroba mukumva hafashwe izindi ngingo zo kuvuga ko urwo rukino ruhagarizwe. Na twebwe rero ico kibazo tuzoyikoresha tariki 17 z'ukwa kane, mugabo n'igihaba hari ivyahindutse tuzoheza rero twisunge izo ngingo shasha. Mugabo mu kurindira tuzoba turashiraho izo ngingo zituma abantu bakora mu migwi mito mito, hanyuma rero hageze yuko bahagarikira urukino bakiyubara za ngingo ngenderwako, gukoranako n'abakinyi eka n'abahagarikizi bonyene bari kumwe bakaguma na ya distanciation sociale, kumwe kutegerana, mugabo na za ngingo zo kuguma bakaraba. Ivyo byo twebwe nk'abahagarikizi twara abantu twateza gutanga karorero kugira isuku, ibintu by'isuku. Baje ku kibuga aho babaye basubiye inyuma bateza kurigumana. Ico rero sinagishasha, mugabo ubu rero bategerezwa kuzovyiyubara cyane, turabe yuko ico kiza twocirinda mu buryo bwose bushoboka, ikize kitwinjiremo naho bitoroshe, mugabo twibaza yuko ibintu byo gukorana ko vyovyo ivyo tugiye kubisezerera, hanyuma no kugira isuku bikomeye cyane. Dore nk'umukinyi azoba yakomeretse yaryamye hasi, umuhagarikizi ategetswe kuza kumubaza ati mbega urakeneye ko baza kukuvura, azobimubaza ari ku metero. Ivyo rero n'ibintu tugiye kuja inama n'imigwi tubabwire ingene tugiye kuza turavugana mu rukino. Umukinyi aryamye hasi, vyari ngombwa yuko umuhagarikizi yunama akamuvugisha ati mbega wababaye, wumva ukeneye ko nuhamagara umuganga. Mugabo uzoba twayivuganye imbere ko urukino rutangura, umuhagarikizi azobaza umukinyi ari kure ati je ndi umuhagarikizi, urakeneye ko ndaguhamagara umuganga, ari kuri ya metero basaba.
wa mukinyi azovuga ati ego canke oya, hanyuma nyamuhagarikizi aheza amenye ingingo afata yo guhamagara abaganga canke ahamagara bamwe baza kumuterura bazanye ico twita civiere yanderuzo kugira baje kumuvurira hanze. Tuzosaba rero, turaza gusaba abahagarikizi yuko birinda kuja gukora ku bakinyi bazoba bagize ingorane. Musanzwe mufise umugenzo novuga hajya mugira mutangura urukino bama bagira fair play na cyane cyane abasanzwe ari abakapitene b'imigwi, mbega kuri ico kibazo mubona bizova biborohera kugira ngo uwo mugenzo ubandanye canke uzosezererwa? Harya rero nagira ndabibabwire yuko fair play si itegeko mu mategeko 17 dusanzwe dufise mu yo bita loi du jeu. Fair play nico dusabwa n'ishiramwe FIFA canke CAF yuko twohimiriza imigwi abakinyi ko ari kintu bogenderako. Igero kitanditswe ntiriteza kuba itegeko. Ubu rero noneho biya byukura mu kanyango ni fair play, ivyo rero murumva yuko ubu kinazira. Mwahora mubona imbere yuko urukino rutangura abakinyi batonda bakaramukanya bakongera bakaramutsa n'abahagarikizi. Ngira ivyo mwarabonye ku nkino tugize iminsi tugira yuko ivyo atavyo tukigira. Ni nkuko urukino ruheze twabasaba yuko baja kuramutsa abahagarikizi, abakinyi baja kuramutsa abahagarikizi, hanyuma abarongoye imigwi nabo bakagwana mu nda bakaramukanya. Ubu ntavyo tuzobabwira yuko ivyo bintu mwino minsi gushika ico kiza ca coronavirus giteshejwe, tuzabwira yuko ivyo bintu bovyihoza kuko nta ntamwe bisanzwe biranditswe.